maesha mema, he la hawla wala quwwata illa billah. Haina ulo mwade mtoleye owade wo, he la hawla wala quwwata illa billah. Haina utsuswali, djaaliya yadoswali, he la hawla wala quwwata illa billah. Haina ulo mlemevu, faible, hazini, yakalawa ulemevu, mtowe o ulemevu, mtriye force na nvu, nguvu, he la hawla wala quwwata illa billah. Haina utsuzaya mdjaaliye yazaye, he la hawla wala quwwata illa billah. Haina djwandza hundre mapapier, au yahundre mdrumme, au yahundre mdrumshe, au yahundre ma nationalité, au yahundre séjour, au yahundre récépissé, au yahundre permis, au yahundre uyazaye, au yahundre msafara, au yahundre visa, yahundre maesha, ye wadjwandza hundre logement, yadjwandza owana hahe wake wana wa dini, watrawe bange, watrawe mvinyo, ulona wana wafungwa, yadjwandza warohe mo prison, ye ulona tabu, yadjwandza zirohe, ye ulona shida, ye ulona madhambi, umsamihi, ye ulona yafanya ndjema wandzo, umkubaliye ze ndjema izo, ye ulona maha mishashi, yadjwandza umletsize, umwendjezize, um augmente o umuri wahe, umnike umuri mwindji, ye ulona mariziki mashashi, yadjwandze mariziki yake mendji, ye ulona mendji, sha ngatsi ngo hangamiya, katsina baraka, katsi mna riali, honkodeni mapesa, marikezi sendra tu, kasiona shitru, kasiona faida, yadjwandza ze mali izo, uzitiye baraka, uzitiye maesha mema, uzitiye kheri, yadjohandza umnike ye mbepvo, yadjwandza umhifadhwi no mndro, yadjwandza umnike mwiso mwema, yadjwandza haina haja yaloniyo, yadjwandza pvanu sontsi piya rasi, ro wadzadze, ro wababa, ro wana, ro wandru washe, haina mndru pvanu mnike ze baraka za duniyani na akhira, ne maesha mema duniyani na akhira, umnike za kheri, umhifadhwi na husuda na matsomayi, umhifadhwi na masahiri na mazetwani, he la hawla wala quwwata illa billah. Iyo nde Fatiha ritowao, nde la hawla wala quwwata illa billahi, bila hawla wala quwwata illa billah. He la hawla wala quwwata illa billah. Rinike ze haja zahatru sontsi piya, uritole tabu na maradhi na shida. بلا حول ولا قوة إلا بالله، اقض حوائجنا ويسر لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، إن الله بالإجابة جدير، إن الله على كل شيء قدير، بلا حول ولا قوة إلا بالله. تقبل منا دعاءنا. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أن تجعلنا من المقيمين الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. نسألك اللهم بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تشفنا من كل مرض وأن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تقضي حوائجنا وأن تستر عيوبنا وأن تفرج همومنا وأن تنفس كروبنا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تقضي ديوننا وأن تسترنا بسترك. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تغفر لنا ذنوبنا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تلطف بنا، أن تلطف بنا فيما جرت به المقادير. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تربي أولادنا وأن ترزقهم عمرا طويلا مديدا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تؤلف بين قلوبنا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تيسر لنا أمورنا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تقضي حوائجنا وأن تفرج همومنا وأن تنفس كروبنا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تطول أعمارنا وأن ترزقنا حسن الخاتمة. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورنا حفرة من حفر النيران. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تجعلنا من أهل اليمين ولا تجعلنا من أهل الشمال ولا من وراء ظهورنا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن ترزقنا جوازا على الصراط. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تدخلنا جنة الفردوس الأعلى. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تدخلنا الجنة بغير حساب. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن توسع لنا في أرزاقنا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تتقبل دعاءنا. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا. نسألك بلا لا حول ولا قوة إلا بالله أن تغفر لنا ذنوبنا. اللهم تقبل هذا الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك بلا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu wa Islamu wa imani, ngarinjiyao harimwa ze 15 chance zahe la hawla wala quwwata illa billah. Nde ze chance zahe la hawla wala quwwata illa billah. Zabari hindri neka huyamba 100 fois Mngu ye uhubuliya milango ya kheri 99, haubaziza milango ya sheri 99 ya shari. Zabari hindri ne la hawla wala quwwata illa billah ilo na ze secret na ze secret zinu. Na rinote mdru atsudjamba ka fundi harenge wakati mwindji. Baada risa ritowe Fatiha iyo, haina mdru na note ze ndrongoo nizambao. Première chose. Première chose. جاء في الأثر وذكره ابن القيم الجوزي. Harimwa ye ziyo za athar, Ibn al-Qayyim al-Jawzi ngurelezo, numéro 1. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ngurelezo, جاء في الأثر. Ngurelezo ukana, la hawla wala quwwata illa billah. Eka huyamba Mnyezi Mngu yo hutiya nvu, hautowa ye fatigue ulo nayo, eka ngofanyo hazi, eka ngawe dahoni, kutsulawa ula mwau, haini wakati ngotsola mwau, ila mwau ila, au ngawe na fatigue, ngotsodosi uha bure, ho dahoni kutsundo fanya mba hazi, hudoka na courage ya upiha ho dahoni, hudja hule kutsushinda, ukana courage ya udopveya ho dahoni na uhundza dahoni pvale usipvele usilekedza, hudja utsodjihundra na fatigue, hudoka mndru courageuse, hudoka mndru courageux, halafu hudja ngotsodjona na fatigue, haizo haini wakati mwanadamu wadjihundra na fatigue, le dalao la utiya nvu ho zungoni, le dalao la utowa ulemevu ho zungoni, la uhutiya nvu ufanye hazi, la hutiya nvu uhoso dahoni, upveye ho dahoni, udjuhe na kabula, wende ho dahoni, ufanye zabidi, ukene courage ya mwili wa ufanye hazi, le dalao la hawla wala quwwata illa billah. Ye dalili nda ipvi Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya irumiyao? Yo nde première chose. Ndo ukaya la hawla wala quwwata, yo utowa ulemevu, yo utowa fatigue, yo utiya mndru nvu. Ye preuve nda ipvi? Ye preuve Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ivumbuwa, nde zavumbulwa harimwa ye athar. Enda ipvi? Wakati Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaumba ye arshi yahahe. Sontsi piya ngarudjuwa uka ye arshi yo nkuu. Nde arshi. Nde arshi, la ridunga amba nde trône d'Allah. Mnyezi Mngu ngu harimwa ye arshi. Ngodjo ke arshi yo tsi mbe ndru ntiti. Hwambilwa uka ze mbingu zo mfukare, sept ciels, nde ze mbingu nkuu, nkuu, nkuu bole zila, ika zivuriziwa, zishukishiwa harimwa ye arshi, idjoka hama mna ntsuda wa ntsuzi, hama mna nyantsu yavuriziwa harimwa ye ardhwi. Yawo iyo rien, ça fait rien. Ze mbingu mfukare zila, ne ze ardhwi zinu piya, ika zitsodusiwa, zivuriziwa harimwa ye arshi ya Mngu, itsodjoka hama ola mna nyantsu yavuriziwa harimwa ye ardhwi inu piya. Imagine ye ardhwi rienshiyo, Europa, Afrika, Marekani, tsidji dahupvi ya Rusi, na dahupvi, mna nyantsu, ishwende, nyantsu ilo harimwa ye ardhwi. Ye ardhwi idjo sante hindri? Ye ardhwi kala idjo kabala kamba ndrongo. Ardhwi pvwatsuba mna nyantsu. Yo, tsi salon de dunia. Yapvo ngodjo ke arshi yo tsi ndrongo ya mzaha. Ye arshi yo nkuu. Daika ye unikiwa puissance za hwenda mbiyo ya mapviho ya 5000 zèles. Daika ye unikiwa mapviho sans ailes. 5000 zèles. Mapviho 100,000. Na puissance ya hwenda mbiyo ya malaika zihwi madjana tsena. Puissance ya rapide. Na ungodjo ka daika yihenda mbiyo. Yetsolo harimwa septième ciel hadzubu pvontsi na pvala mtrume nge ho rukuni raka djadjuha. Ngudjo ka itsi puissance ya mza. E daika Djibrilu. Yetsola ho septième ciel na pvala mtrume hanyama ho rukuni. Harumwa djambiye mtrume ndrongo ho rukuni pvale. Mtrume yazambe raye djadjuha yambe سمع الله لمن حمده wakati hadisi yadjiri. Yapvo ngodjo ka wo daika wendo mbiyo. Puissance exceptionnelle de septième ciel. Basi ngawe malaika wanikiwa puissance ya malaika 100000 anges. Puissance ya rapide. Double wa rapide ya 100000 anges. Wanikiwa na maha des années, des années. Ili wazunguse ye arshi ya Mungu. Wazunguliya 100000 ans plus. Maha 100,000. Wadjiparisa pvala ngo umwandoni raha kwadjandisa. Pvala toujours ngo umwandoni na he arshi. Pvala hata raha kwadjenda hata 1%. Ewa, ze mbiyo zila piya pvala ngo umwandoni na he arshi. Pvala raha. Wambilwa pvanu nyi harimwa shamburu ndzima ya mbepvoni ya Abubakar Siddiq. Yo shamburu ya mbepvoni, sha pvo ya arshi nyi raha hata kamdjanisa mbarongo, pvanu ngamwambao. Yewa, pvanu randze maha ila ne puissance, pvanu nganyina, enyi nganyina. Konyi hata nganyo mwando raka mdjabuje yapvo. Pvanu nganyo mwando, au début, raka mdjabuje yapvo. Ye maha inu piya ne puissance ne ze mbiyo zinu, nyi nganyo mwando nyi raka mdjabuje. Ye arshi ya Mungu yo tsi ndrongo ya mzaha. Yo nkuu, yo bole, ye arshi. Basi, wakati Mnyezi Mungu yaumba ye arshi yo, hambiya e malaika wanane yawaumba. Wo hambwa hamalatul arshi. Pvoko e malaika wawona utukufu, Mnyezi Mungu hawanika utukufu. Dje, pvoko harimwa ze dua rilingomba wakati suti ye malaika. Si hamba Mnyezi Mungu yaumbe malaika Djibrilu na Mikaili na Israfili na hamalatul arshi, ne malaika warwe arshi. Ngodjo ka malaika Mnyezi Mungu yawatsunguwa warwa ye arshi, ngodjo ka malaika watukufu. Basi malaika wao, wo malaika wendza nvuu, malaika wa bole, ye distance ya daika moja pvapvo, hola harimwa le shishiyo pvandja. Udja pvanu ye distance, ze hadithi zamba 500 am. Distance ya maha 500. Yo distance. Wo wahu, wo mwili, yo koro, malaika wanane. Kudjambilwa nyumba ya batima, daika mdzima, hotso dentsi ngo bahi, ye distance. Yo distance ya maha 500. Yaani ngodjo pashiya mviyo wende hata maha 500, 500 ans, ndo tsola pvanu wandzo uhe pvo shisho dju. Ngodjo ka wotsi wandru watiti, wandru waumbwa, neze nvuu izo ili warwa ye arshi. Ngodjo ye arshi yo nkuu, arshi ya Mungu, bole. Basi Mungu haumbu malaika wendza nvuu na djirma, warwa ye e arshi. Tsikwambiyo ka ndo tsola pvanu udja pvanu basi. Ndjahambiya ndo mhono. Uyo udjo waza maha minga. Tsakwambiya nde mindru. Udjo waza combien des années wo mndru wa daika mdzima wo. Udjo waza combien des années wo mndru wa wakuro ya arshi yo, o mwili Mungu yawanikao. Basi pvo waumbwa, wanikiwa ze nvuu izo piya, no mwili corps très exceptionnel. Mnyezi Mungu hawambiya, احملوا العرش. Namrwaye ye arshi yahangu. Namrwaye ye arshi yahangu. قالت الملائكة حملة العرش. E malaika wamba, يا رب، أنى لنا هذه القوة، عرشك. E malaika waono bizarre, wamba, يا رب. E izo nvuu nda zipviri loni izo ridjo koshinda rwaye arshi. Inu amferi, ye arshi inu. Inu mndru katsuwono mwando, katsuwono mwiso. Ntsuwona mba indri lo duniani ridjo koshinda irwaye arshi inu. E izo nguvu zila hapvo. E malaika washangaya. E malaika wakwado asu izo Mungu yawambiya. Wautoi, wauzisa Mungu, ربنا، أنى لنا هذه القوة. Ze nguvu ridjo ka upariso zungoni hunu no mwili. Rirwaye arshi. Izo nguvu zala hapvi izo. Rinazo hapvi. Yo tsi ndrongo yangu ya Rabb. فقال الله. Mnyezi Mungu hambiye malaika wo wanane. قولوا, namwambe, لا حول ولا قوة إلا بالله. Kapvatsi mwendza nvuu. Kapvu mtru ana nguvu, wala mwendza ushindzi, wa unika mndru, itsotsi Mnyezi Mungu. Eka mwamba le kalima ilo, basi ngamdjo parisa nvuu, zidjo loha Mungu, mparise na victoire, na ushindzi, zidjo loha Mungu, ngamdjo rwaya arshi ya basi. Allah! Dje, ze nvuu ridjoka urwaya arshi, ngazidjoka ulanda hupvi, lile kalima ilo. La hawla wala quwwata illa billah. Iyo nde idjoka utowa ze nvuu, mrwaye arshi yahe Rabbal Alamin. Quel mot là! Quel mot! La hawla wala quwwata illa billah. Allahu Akbar. Iyo nde secret numéro 1 yahe la hawla wala quwwata illa billah. Fundi narendza tu harimwa secret numéro 2. Esheleze minute. D'accord, tsishiya. Narendza tu harimwa secret numéro 2. Sha randja timize. Ye mwelewe secret numéro 1. Ye malaika warwaye arshi, ze nvuu, ze nguvu wakaundjiya warwaye, ndapvo wamba le kalima ilo. Ilo nde laka watra nvuu. La hawla wala quwwata illa billah. Engono malaika wandja nvuu warwaye arshi. Kutsudjuwa wewe bo mdzadze ulo namna faible wa hazini. Ayi, kupveza wamba le kalima ilo, wawona ze nvuu za Mungu eka nguhuniko. Engono arshi bole. Malaika wamba inga ridjoka hirwa yadje wambilwa wambe le kalima ilo ngwadjo udja ze nvuu wandjiya wairwaye. Kutsudjuwa we ulo faible na uswali bo fumani mitsoka faible mwandzo uswali mitsoka mleme. Pveza wambe la hawla wala quwwata illa billah. Pveza wambe, la hawla wala quwwata illa billah. Bufu, mdru ndja nvuu hadoswa, ye kutsuona pvoko, ili ndjo undja harimwa secret ya pvili, eka ngamwesheleo ndro. Yeka mtsuona pvoko harimwa adhani, eka mdru ngu wadhini, e mwadhini hamba Allahu Akbar. Mtru pvoshelea hamba Allahu Akbar. Eka hamba ashhadu an la ilaha illa Allah, mtru pvoshelea hamba ashhadu an la ilaha illa Allah. Eka hamba ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mtru répéter ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ye kutsuona pvoko eka mdru hamba hayya ala salah, namdje mswali. Hayya ala al-falah, namdje mnalifu saada mvuke msauver. Ye kutsuona pvoko mdru ka répéter le kalima. Mdru ka répéter yamba ya hayya ala salah, hayya ala al-falah. Sha mdru amba la hawla wala quwwata illa billah. Pourquoi? Pvoko ilo ledjoka hutria ze nvuu, shetwani atsi uzaini. Yewa. Nde mana pvala, ufikiri. Emana wambilwa eka wisha hayya ala salah, namdje mswali. Mdru hamba la hawla wala quwwata illa billah. Pvoko shetwani ngufanyo hazi. Ye roho ngefanyo hazi. Ye faible ngefanyo hazi. Ze fikira ngizo zindji. Ngawena hamu zindji. Ngawena problème zindji. Ngawena ruku na usingizi. Ngwandzo ulale. Ngwandzo wende hazini. Ngwandzo ufe ndjau. Ye patron nguhulindo. Tsidjola ngufa ndjau. Yapvo solution ndri bo fundi. Amba la hawla wala quwwata illa billah. Pvo wishiya ye swala yavumbulwa. Ili undje nvuu dju he wende waswali. Hayya ala al-falah, namdje msavu mnalifu saada. La hawla wala quwwata illa billah. Ili undje nvuu dju he wende waganye unalifu saada. Iyo nde le kalima la utria nvuu harimwa ibada. Nde le kalima la utria nvuu harimwa maesha. Nde le kalima la utria nvuu harimwa uhayati. Nde le kalima la utria nvuu harimwa hazi. Nde le kalima la utria nvuu harimwa maesha yaho. Ufikiri ukaya ilo likazwa pvo za baridi. Wendji wo huishiya sha kwadjaka helewe maana, pvasa ina mfikiri ngwadjo helewa, ngodjo traje mu spécial, bo fundi zo kwela pvatsa sa tselewa. Wendji watsoka ufikiri uka bo fundi zo kwele adhani mi ndo hamba la hawla wala quwwata, sha kadjaka udjuwa za baridi. Mkatsudju, ngutso fikiri uka bo bahi ngutso hamba. Ewa, wallahi, je suis sûr, beaucoup, wotso pvoshelea bahi sha kwadjipvala za baridi. Kapvatsi wandru yapvo wendji, mfikiri 99% yapvo, besa wo mndru mdzima. Bahi sha o wendji, kwadja paro djiréfléchisse, wadjifikiri za baridi ni, pvoko adhani eka hamba Allahu Akbar, sitso pvoshelea Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, sitso pvoshelea même chose, ashhadu an la ilaha illallah. Na iyo nde nkuu, ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, iyo tsi nyangu tsena. Na sitso pvoshelea toujours namna hamba. Sha yela ya hayya ala swala. Si karipvoshelea hayya ala swala. Ya hayya ala al-falah. Si karipvoshelea hayya ala al-falah. Sha si hamba la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Isa bari hindri. Wendji kwadja paro réfléchir le swala lilo. Haukana huparwa wende waswali. Huparwa wende waganye. Na izo zo tsi nyangu ho mndru ganye ya swali. Bari hindri, uke roho ngedjo hamba utsi swali. Shetwani atso huvura utsi swali. Ye faiblesse itso hungia utsi swali. Ze ruku ngazidjo hundjia ulale usiuhe. Mdzadze ngudjo hupara, mbaba ya hupare, ye mdrume ya hupare, ye hazi uparwa, ndzo wandjau. Yapvo ze ndrongo izo mdjo kauwana nizo dje bo fundi. Niwane ne patron yandzo anipare ntsi swali. Niwane ne le duka nilibaye nende na swali.